3. Kardom. Neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat atum aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpibom asonthotsi pini le thot sitame neli prekjak abirta nangkevanpiji aphansi dak Karbi Anglong alongri Diphu arongsopi along kedo Inglong Cherok mate dak jasemet abangke Lurulangso ahithi tebok het alongsi dolo mate dak Ingtihem arun me alongsi dolo. Nanglitum neli along komatsi kedo ma lake nangkapachiniji akenangsot avelo. Kopi apot ma pulo tangte ilitum Karbi angbong chot kalisi ilitum North East along nongnam chethang klong atok bang. Alangli maduta kalilo, ilitum Karbi akhei aphan nongme nangkevanpi Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai. Aphrangsi kardom akehai. Oh, kardom. Ning arongpik nangli sai do suri angbong pen pusitame nelitum aphan apor nangchipi apot kechengsi nangliphan chorolo. Pini nangliphan ethe theni kachingki kangtung ke lapulo, nangli jasemet abangke lammet apirthe along nangli kengkam. Koson pensi nangli kengkam pini labangso angdeng an nangchepale ma. Pini Karbi akhei chot kali, non abangke ilitum Assam state along, ilitum North East along kedo khei do-an atum ansi non abangke nangli men pen nangcheparokadun long. Athema nangli Padma Shri labangso anong-e kachepalongdun lake ilitum akhei ke lake cheparokavit chenamlo. Sitame ilitum akhei anchot kalisi kaprek kaprek akhei atum anta pini nangli men pen nangcheparokadun long. Lasi laso angdeng nangli kosonsi nangchepalelo la jasemet abangke lammet apirthe along. Labangso aputhaksi neli nangli pen chingki chethan pon ingtung. Lasi aphrangsi abangke nangli childhood kosonsi nangli kona havar pen ma, lapen nangli konatsi kecheng abang lo kacharlidun ma, asapso nangli childhood alam nangchethan-ikji ma sir. Oh, kardom. Aphrangsi neli NE Karbi Live ahin pen nangtum kevang. So ning arongpiklo, so nangtum aphan ning aklong pen choro pen kardom pajir-iklo. Si matha meme, ba ning chingpi meme. Laso kemesen asai angdeng nangtum klem pa ning arongpiklo. Neli osompo pen kosonsi laso angdeng nangkali ma pu alam ke lapu lo. Neli angso, neli osompo pen ke lason kemangji pu alam ke neli matha mathathe. Aphrang ma, athema, neli hem ke, neli mahang athek along ke, adim ke Bithilangso Panjuri Palam Ingti arong. Hadaksi mahang theklo. Neli sarbura amen ke kalitanglo, Mohori Ingti. Lapen ako neli sarpi amen ke kalitang Basa Kropi. Ke neli sarbura abang ke aso nelitum arong lo, lake krisam abang ke lake sorkari gaonbura lo. Amatsi sorkari gaonbura pulote revenue department pen sitame, council pen sitame kacherap dokok. Amatsi halaso nelitum arong lo kethek abang, ba lo ketok kelang thek abang ing-arpik. Neli punu do pu basis ta alangli ta hem dover ave. Mane ne kepu kedam sitame damjui ahut. Amat ladak abang ke rong abang ke, ketok kelang abang kethek abang adalo. Amatsi neli osompo ke neli school kedoji abang ini hanghe. Ini hanghe mane high school ta ave halaso ahut. Lasi 1960, 61 nangkan nelitum arong school dolo, school nangkimlo. Amatsi school kimdetlo, sorkari government, gov primary school nang sanction lo. Halaso ke nelitum a constituency MDC ke hai Joysing Doloi, alanglisi lo, neli po pen mepi. Amatsi alangtum pen school, primary school nang sanction lo. Amatsi high school ahem ta nangpilo. Kimdet pen abang ke master ta vanglo. Halaso ke Mondol Sing Timung pu. La vanglo. Apu mane Bamuni he, Nagaon district lo. Bamuni kan. Apu dongsi vang. Amatsi school dolo, sedang ke high school kedo do abang ke school dun abang osomar avedet. Oh. Amat ke ako Dikrut Terang pu nelitum asar lo, la chewa iya lo. Labang assistant teacher lo vanglo. La Timung sar abang ke transfer amatsi aphi ke Dikrut Terang sar si headmaster lo. Amat ke school abang ke avedetlo, dugut mane dolo seta osomar avedet amatsi kethan siksa daklo. Amatsi arnisi laso ahut ako hala Mondol Sing Timung sar aso alar Doreswar Mahanta pu. So headmaster sa transfer lo government lo thai. Alangli abang ke kedo thai beda pusi rong kedo thai beda dei. Kalang. Mane tum hem si paboha lo. Belek ahem pado si dam thang si chotun chodam lo jam. Amat neli abang ke school dei so abang ke. Amat la Doreswar Mahanta sir abang pulo nangsopo ta school toi noi. Pu pajui re ke po. Ne abang ke ha inglong ri dunjui lo. Inglong dunjui ma lang ada lo. Neli hadak si do mati dei. Ai, hadak si, neli po ta hadak si ri pang lo, psychiatric lo. Amat hadak do lo, school dun nangkok lo amatsi. Amatsi pulo ke suma master, a teacher do pulo, gaonbura. Nangtum arong ke school kedo lo seta, kedun abang avelo. Dun abang avelo pulo tangte, high school abang ke nangtum nangchebot nang do pu. Ai, netum ke dorma along bom pu, dorma transfer nangji pu. Nang high school ke bon chek pu. Mo anong junu ke nang sorkari gaonbura hai, nang long junu ta pu. Mo si koson ma. Ma sir si neli sarbura abang rong asor atum aphan hanglo. School ta ji. Kadokave atum mane. Bukan lo kori itu school osomar toi nang school bon chek pu. Lo ma la rong asor atum ta he. Rong amekar atum ta pulo. Nangsopo de toi de le netum ke koson lo. Nangsopo de toi pulo de netum nang toi. Nang toi, toi. Amatsi ha rit pen, inglong rit pen aphan nang hangdam. Nang hangdam amatsi ke, bojar Mongolbar ni. Ada mane bojar dunlo. School dun nang pu pidam le. Tapi beni mo choi ni nang nampi bang pu, amatsi choi pen nang nampi amatsi dunlo. Dun pen nang namlo, ke uniform si nang namlo. Mane matha le school dun nangpo. Amatsi mo koson mane kan nang ita. Da, bihek alam so ke. Kalang, kalang. Amatsi langlo, amatsi puthot ni kadi punu abang angpon lo school lo. Admission nang pin, pen lo asat lo. Anga master atum ta ke, kedun chengre bangpho ya. Dilo lo kadi. Bangpho dunlo, anke sorry atum ta osomar puthot ni bang biden nang lo. Amatsi dun prarthana lo, prarthana dun lo nang tham lo. Apar ke chocolate si ron krai lo. Ke netum ta ke dam lo, dam lo le. Amat aphi akaprek asomar atum ta angkar dulu. Koson lo school ke. Mane, sir atum mane, theng, sap ram ma pu. Sap se, lun nangpo. Chocolate. Chocolate chulo po ke bang dilo. Bukan puthot ke bang krepho lo. Amat aphi ke 65 lo. Bang throkkep ra pho. Bang bom, bang bom. Bang bom. Tangte, nangli ke inglong arit si dam-ikjui lo. Inglong arit dam-ikjui lo. Nangli school kedun halaso ahut kaphere pu ma jasemet kaselet lo, mane lapu, kopi pusi school dun aning hang vangvedet lo, sapso thanji ma sir. Halaso ahut abang ke rong along mati, school kedun aning hanghe, isi neli chingdam ateng ke. Athe laso Assamese alam, keningje Assamese thek vangvedet mati Karbi akhei, Karbi asomar atum ke, Karbi guardian ta thekthe. Kalang. Amat school kedun abang ke isi akephere so do. Laso lo he. Lapen isi abang ke, school toidunlo pulote osomar aphan kam chotoi long ade pu. Jo lata isi lason isi kamatha dokok lo. Kamatha dokok guardian do abang ke. Lasi hala dundelo pulote ajir padunpo, ba chenong pabidunpo, halwa binpo, ba chenong bi pabidunpo. Ke si ningkan si jongsi chenong bilo pulote chiri si laso asok longpo. Longpo. Lahai pen ajoine amatsi school kepadun abang ke latum la-an chihung-o chihung-o-edetlo. Tamne school dun pen sitame pilo ali doji pu lasi bujidet, ba chinidet pulo he. Lahai pen ajoine amatsi osomar lo chetoidun abang ke halaso ke, isi, matha ta mathathe pen ali ai pasang si matha rong. Kalang, kalang. Lapen isi abang ke halaso ahut isi dolang lata dhormo pen ta lerok long lo he. Me la Honghari atum lo ajat atum abang hedi. Latum abang ke school dun ke lake itum akhei, itum akam kali, lake sikur atum akam pu laso alam ta dolang. Sa halaso ahut abang la itum area abang la-an ke kali he. Monthe la ini amatsi a-importance an chinidet, education je la nangji pu abang ke di. Athe halatum ta kachihung abang halatum ta kachihung abang, athe halatum illiterate abang ke. Laso amatsi lo he. Amatsi neliphan ta nangtoidun karon ke, asol ke lason halo. Je neli po along patta vangji mati. Revenue phuloni pen di. 200, 250 patta vangji. Patta vanpo pen la distribute nangji. Keron nangji. Keron nangji pulote apen porhi nangji mati. Porhi nangkokpo. Anke Pupo ke laso ke purhi abang avelo. Ke neli punu ta ha konane school dojoi ba ta avelo he. Hang nam no dai lake purhi lo pa hang no dai mati. Amatsi ke purhi thek abang aphan ako hire nangpo. Ha Dengo pen tame ha konane pen tame hang nangkokpo. Hang nanglo pulote latum aphan aman ta pi nangpo mati. Kalang. Ke la. Ini ke abang ta ke cycle pen si vangji ajaji kecho jun pi nangpo. Kopine ason pidun thu nangpo. Oh, laso abang ke pi nangne he. Seta man pi nangpo, horbong ke man nangpo. Laso he. Laso abang ke kali kecho jun ke pi nangkok mati. Kalang. Ke helo masi. Anke hem ke neli pai atum an cholo. La kiru kethai abang rong pulote bang pho je ne bang kep noi lake. La, kami ilitum chinilo mati. Kalang, kalang. Kecho kejun pi nangkok mati di. Anke bang 250 pulote pho pale vangji kali. Hang ke hang po ke vangji anke bang 50 bak. Ako puthot arni vangthupo bang 2 bang 2 bak. Ba hopta isi bi aphi ako bang 5 bak. Abo bar batai batai hang nangverlo he. Anke neli pai abang ta mathalo. Kosonsi lason lok koson lo pu. Amat neli po pen neli pai chevailo. Lam gero laso so pha school toi na. Ako lam kepurhi-o aphan kali neliphan ke nangtoi nangji. Tame amen purhi thekte choklo pu ja. Choklo. Kecheng ahut kamatha. Kematha. Kemang abang ke lalo. Kemang lo. Nangli arta ko-an bak dopo laso? Neli arta laso ahut, neli ke inglong arit ta dun unlo ke laso ahut. Pulote 10 ke dopo. 10 ba 9, 10 ke dopo. Non malom osomar atum pulo tangte langdam, chepangbar dam pulo tangte ningkan kethom ningkan phli lo pulo tangte school kedun lo. Kedun lo. Sitame halaso ahut abang ke kachihung kavedet ajoine. Ningkan 10 an bak. Ningkan 10 ke dopo. Arta pensi nangli charlidun. Isi alamthe nangliphan karju kangtung lapen penang an atum, penang an arat atum kachini kangtung do. Nangli lo ketok, penang an atum langlo theklonglo. Karbi alam pen ta nangli tok. Assamese pen ta tok. English pen ta ketok mepik. Kosonsi inut amonit lapu-an a-language, lapu-an alam ketheklong loklo? Oh. Laso aputhak kachini kangtung do, laso asapso nangthan pajirmikji ma? Laso a-line abang lapu le, neli le kethek-o pu ke kali he. Seta isi kebor-i do, kecharliji pu hedi. Neli songko pen ta kecharliji do. Ning Hindi ta charli ning hang do. Athe aso nelitum ke Hindi ta do. Lapen ako nelitum lo puri bom ke Sanskrit ta do. Lapen English ta dolo he. Anke medium ke Assamese do he. Amatsi la kethek nangji pu amatsi Oxomiya ke thek nangji pu alam do mati di. Athe alun mata do, laso Samson Singh ahut tame bang te Khorsing Terang ahut tame bang te hala, mane MLA inut Rongphar. Amen non ning puri dolo. Atum hala alun isi do. Karbi atum angbong hedi. Je Ingraji le pulang ma thek nangji Oxomiya pu hedi. Laso alun do haso. Tar mane Ingraji najanileo komse kom Oxomiya to janibo lage. Pu laso karbar, laso alam ase hedi. Kalang. Amatsi tin neli ke Assamese medium kali mati. First ke Karbi asonsi, Karbi medium Karbi alam ta hei lo he. Pe halaso ahut La LP section abang ke Karbi medium. Karbi medium ke kali, Assamese medium. Muthe kethan ke master along ke Arleng alam than nang nang ra. Amat halaso neli ke Bonglong Terang ketok hai he. Laso ke akitap pur nam, di punu nam dolo he, bojar along Bonglong Terang abang Asom Jamrong pen kitap chevanpo, bojar ni jorjor. Mama ma ni kehang pu hedi, jorjor. Amatsi neli punu i pak namdunlo. Namdun pen abang ke rong vanglo, puru thek ke la rong, halaso ke di sorkari kamra hem mati. Ke la sok ketok pen arloso tu karjang po. Laso aju mati. Kalang. Aju tok hong ke la, laso alun nangporhi tha pu he, hai alun jumi ong pu he, la porhi un pu. Paporhi hilo nang. Neli si porhilo. Anke hatu ta tokbompo, arjubompo. Laso pen amatsi la keporhi Karbi alam kecharli ason lo he. Laso pen ke ako Mero Government School vanglo, Mero Government School along laso ahut. Neli men abang Dhoneswar Ingti pu koson ke keman ta malata isi akahini lo dolo koklo he. Neli men binong ke sorkari gaonbura asopo amatsi kangbura pu mati. Oh, kangbura pu di. Itum Karbi atum ke gaonbura pu thek ta mati. Go aphan ko pu. Oh, kalang, kalang. Kisuman kangbura. Pronunciation he. No, theklo he. Amatsi kangbura pu dopik nelitum arong. Bang throk ne do. Amen ke la roll call he. Kangbura Ingti pute kadokave, kangbura pulote kadokave ta chitin kokok. Jitu pa Joy Hind, Joy Hind pu bule. Amatsi la Dhoneswar Mahanta pu headmaster mati. Amatsi ke dhenmar 2 bosor ningkan hini aphi ke transfer order vanglo. Bole, "গাঁওবুঢ়া, মোৰতো transfer হৈছে, মই যাব লাগিব," বোলে। Amatsi, "নাই, আপুনি গ'লেতো মোৰ ল'ৰাটো কেনেকা পঢ়িব নোৱাৰিব নহয়, আপুনি থাকক, মই লাগিলে জয়সিং দলৈ কৈ দিম," বুলি বোলে। Chingki pipo. Chingki pipo বোলে। Amatsi, "নাই, এইটো অৰ্ডাৰটো মানিব লাগিব।" Hata duk sela do he. Kalang na. "এটা কাম কৰিম," pu. "Pilo?" pu. "Nang hodai ta nemen amonit nang longverpo. Kosonlo pu, ne thanpo," pu. Amatsi horbong pilo, lapen man pilo he, bidai hisap lo he. "এতিয়া মই গৈ পেলাই আপোনাৰ ল'ৰাটোৰ নামটো গাঁওবুঢ়াৰ ঠাইত মই ধনেশ্বৰ কৰি দিম। এতিয়া ধনেশ্বৰ ইংতি হ'ব, ধনেশ্বৰ মহন্তটো গুচি যাব। সদায় আপুনি মোক ওচৰত পোৱাৰ নিচিনা হ'ব।" Laso amatsi Dhoneswar Ingti nang bonai. Labangso amen abang nangli nangkachelong. Chelong. Lalo. Lapen aphi ke Dengaon Merok Government School along purilo. Ghanakanta Bora sir, neliphan nanghonpik. Amethang si hostel ta nangkeripi. Hadak hostel do mati di. Neli hadak aphrang haibai nang nang mati aphrang. Aphrang si 15 minute, 10 minute, late dilo he. Idun bang hem si dundunlo. Hadak ke tebok hem te heloving mati, nelitum arong ke dak Merok Government ke. Anke 9 baji suti po, 4 baji haibai nang. Nangli rok tengko jang susar rak po ke school dun nangpo. Anke apor nang-ula. Ai kat engka se bang nai. Kalang. Anke 10 minute, 5 minute late de, manang head sir kai nang lang, nang lang kri lo he. So, nang, si late ver ma? Si late ver ma po. Ma, to thana, মই ৰাতিপুৱা হাল বাবলৈ যাব লাগে। তাৰপিছত আকৌ স্কুল আহিব লাগে। এইটো কাৰণে দেৰি হয়, ছাৰ। দেৰি হয়। তোমাৰ দেউতাক পঠাই দিয়া বোলে। Amat neli po aphan hanglo. Morbar ni. Sila sopo ke lason ke class miss lo. Apu kailo ne nang isi kam klem po, pilo po. Nang sopo ladak ne hostel lo bikok po. Nang ajat amat nang ne dolo po. Amatsi ke ne po jam mathalo sir si pulo po se. হ'ব, আপুনি যদি সেইটো হয়, হ'ব। Mopan neliphan hadak nangvan dan si hostel nang bikok. Hostel lo bikok lo. Anke laso Ghanakanta Bora sir pu dei. Labang neliphan eneka tangkanghon. Ar room number 1, hostel room number 1 si nang bikok lo. Anu kaprek anu ta padun longle. Ini bhanji bhanji dolong mati. Ta nangliphan make invite si. Invite si dokok lo, nang padolo. Anke aju 7 baji, 7:30 baji lote vangpo lake. 8 baji lote. Dak la veranda lo nai ni lunpo. Hong ta dam longlo neli. Porhino porhino hem do nang lo. Do nang. Buru malo hedi. Amatsi dobom long ke hang kedam ni 11:30, ahu bang ke 12 lason. Anke bo tumi huai dia pupo. Son masi de son pas dak pat det ke high school dunlo he. High school dunlo ke hadak ke lun pe pipa sini lun det. Ga Rajen Bora sir pu hedi. Rajen Bora sir neliphan youth la ne college bole school week pine bole. La lun bole lun mati. Tabla nang thip do nang lo harmonium lo tumi gabo lagibo pu he. Lason lo. Nangliphan make nang palunpo halang bang harmonium nang. Harmonium lo tabla thai bo lason. Lason lo. Anke lo ketok pine bang ke hala so Gotu Bhamet sir lo. Sibo ya lo he. Lasi nangpatok lo Ohomia, তোমালোকে কবিতা লিখা। বা সাধু লিখা, কাৰ্বি সাধু বহুত আছে, তোমালোকে লিখা pu. Halaso neli la interest en-e he. Seta neliphan ta nang helo. Aphi ke dak pen pass dak 1972 matric pass lo, dak Diphu vanglo, ke dak ke a movement nangletanglo. Lapen Roman script a movement ta dolo, English medium pinaklo. Ako dak si Ingraji kecharli thulo. Lapu pulo tangte nangli bang ke kecheng bang ke Karbi alam ta nangcharli longloklo. Assamese ta nangcharlilo. Charli longlo. Sitame la Assamese det pen lake Roman script aphan jongsi kachesong dokoklo lake 1972, 73. Lason lo. Lason lo. Lasi hala Roman script kachesong ajok pulo tangte lake Assamese alam sitame paningje long-o-edet lapuson. Banyak son do ba. Amatsi lason he. English pen dolo. English ke ahir jule ke to i bokhan ni ke puri kali, puri kali he. Puri lo ke pass nangji aphan he. Dak pen pass detlo ke Guwahati University MA English pen department lo join lo. Dak pen pass detlo. Anke ACS batai hini lo pidunlo. Oh. First abangke Poribom ahut si pidun. Halaso ke Guwahati neli University along charli bom ahut. Ko-an aningkan malom sir la? La 79, 8 ason lo. 80 alom lo he. First pidunlo he. Poribom ahut. Amatsi ACS abang, mane halaso ke ACS 1, ACS 2, ACS 3 do. ACS 3 ke la, mane lo Inspector of Tax, lapen ako Assistant Employment Officer lo he. Laso neli longlo, neliphan. Oh. Assistant Employment Officer hedi. Amat neli join jedetlo. Charli bom ahut. Master degree pa-complete lap lo he. Amatsi aphi abang ako 1985 aningkan ako pithulo, ala ACS 2 longlo. Executive Magistrate hedi. Ang posting lo. Amat halaso council asor dak ta Janata Party hailo mati. Kalang la. Bidya Sing Engleng, Khorsing Bey, Khorsing Bey first lo CM. Io thangbong pen di. Laso pen Bidya Sing Engleng lo he. Ini juga classmate nang sing mati, college pura pen mati. Oh. Amat halatum pulo nang damlo. Daksi. Dak le dun noi. Itum ta kimi lang, itum klem ra penang, pu amat he. Ya neli ta dolo, Harsing Teron non secretary, non secretary lo he. Harsing Teron. Tenzing Ingti atum ladak si klemlo. Neli laso klemdetlo. Ya, master degree puribomlo mati. Amat atum klembomlo, amat nang ta dak vangjuine pu amat ke dak dokok amat ke dak dom dom amat dak pensi retire lo. Kalang. 2017 aningkan. 17 aningkan sir di. Nangli asapso monit atum thekreset lapen jasemet abangke nanglitum keklem kedam akimi an abang monit atum kaita nanglang pen a-background koson ma, mate ajat alam sitame chiningtungduk titi lason dokok titi, non son nangli childhood sitame kosonsi kaparong ro ma, kosonsi kacharli ma, kosonsi struggling ma, lahai chiningtungduk titi. Lason thotsi piso somi ke-en alam pen ini sitame penang an atum isi kachini kangtung ta dokok titi. Nangli asapso la piso somi ke-en aputhak sitame nangli asapso. Oh. Sitame masa. Piso somi ke-en lason he. Tamna aphrang neli therakpik. Therakpik mane alo somar chingki dun hai he. Chingki hai he ba. Korjang aphan chingki dun hai he. Chomong kam ta penang nung dun hai he. Seta pini kelang kelang dun he. Seta arnam nangvan penang koklo he. Kalang. Lason puribom pur abang ke hala Ongsar Dhorong atum angjirlo he. Hala mo ne amen ta pu nangkokpo, Omphu Teronpi pu hedi. Alangli pen chetongloklo. Chelok pen arnam pangrum pu nangkoklo he. Kalang. Amatsi 1980, 82 mayong, 83, 83. Laso dolo, pen osomar pinso bang athom. Arloso inut, lason aja. Osomar amen than-ikji ma sir? Osomar abang ke aklengsi abang ke Longbini Ingti pulo. Aduno abang ke Ron Ingti pulo. Lapen aphi pinso ke bisi abang ke Binong Ingti pulo. Lapen ako arloso so ke inutvet he. Amen ke Sakhi Ingtipi pulo. Non pipilo klem-ikbom, charli-ikbom ke? La ke non hala akleng abang ke ARO si klemlo, Dongka alongsi dun non posting. Ako hala Ron abang ke Karbi language abang si ini pu choklem abang. Da DU pune pine se, koson he, da data entry person he. Data entry. Ako hala Binong abang ke hala revenue alongsi do. Sakhi ke council alongsi do. JEE, kola Junior Administrative Assistant, JAE. Kalang lo sir. Administrative Assistant, JAE. JAE pu bang sir, JAE, yes. JAE. Chorolo, lapen jasemet abang ke lammet lamchong along kacherap aputhak kepajutsi asonlo, nangli karju kangtung lo. Monit atum, monit akai along Padma Shri Award ason son lapu-an kethetan anong-e kelongdunlok lake nangliphan chot kali, nangli hem isi aphan chot kali, si ilitum akhei, ilitum hamphang aphan lake bahari cheparok ameme lapen ning arong memepik alam lo mate sir di. Lasi nangli mentuni bak matha ma nangli ta arnisi lapuson thetan award longji lapen menmen nangli men keklang pen nangli ko-an ning arong lo laso aputhak asapso chethan-ikji ma sir? Lake isi manghumeme alam lo he. Kalang. Athema neli ke actually ke kopine lammet pu kemanji, ba kopine hirbang kemanji pule tok ta kali. Ako laso line ma neli ning ta mathathe. Laso apotsi ha kecheng meta laso abang ke la-an. Seta halaso ahut neli songko hedi. Hala Monglong Terang, Longkam Terang lahai ketok magazine along hedi. Lahai ke theklong pen, Dokimu pen along theklong pen ma, neli ta ahut ahut tokdun. Ahut ahut tokdunsi paklang ta paklanglo, dak lang puthai po, Diphu along pen paklang klang mati di. Lasi Ohomia ketok cheng abang ke, Nirop pusi pu. Nirop. Hodai nirop ta, abar so ahirjir ke bodalo. Oh. Athe, hajo ke don sora, kirim kibi aphan kibi athai mati. Lapen halaso nelitum go Dengo High School do nelitum natok kelang klem. Ke natok neli si ketok tok. Oh, oh, oh. Boarding kedo tang ho, tang pin natok hedi. Kalang. Lason halaso klem u. Oh. La Durga Puja hedi. Tamne Durga Puja atum bang ha bhai ra padap dida je aphan he. Lasi Karbi ariso ni sudu aphan kekhang aphansi. Nonke zonal festival dolo he. Festival kalang. Halaso nelitum si klem cheng Dengo. One act play di. One act play klempo jatpo. Halaso ke arloso actress apart ke arloso do nangklem di. Mane padun longledet titi lapu ma koson. Ke dupuri abang ta ave ako klem abang ta ave. Thrak duklo ba lason he. Lasi pinso atum si, sobar atum si, student atum si, arloso apart kan. Cheparjang. Arloso cheparjang. Lason lo si. Halaso Dengo hedi. Kalang, kalang. Lason si dolo, anke Dengo ho Assamese ketok dun, halaso ahut Forest Department pen all Assam, all Karbi Anglong pen si competition do. Essay competition. Amat neli ta essay competition Assamese pensi tok nangji pu he. Amat nephan ta nanghanglo. Tokdun tha nang ta pu. Ne tokdun ne tok thip pu he. Sir ta pu. Nai, oh, ja nangli hang to, amatsi. Karbi ala jibo, emne, ala, emne, eri jibo nature opor he. Karbi Anglong mane prakritik, prakritik সৌন্দৰ্য। সৌন্দৰ্য আৰু জীৱ-জন্তু pu জীৱ-জন্তু pen do. Amat tokdun amat award lo, second prize longloklo. Ohomia ketok, amatsi mas, oh, tito Ohomia ta tok thai malo pu he. Hadak pen courage nanglong. Inspiration lo aja lo. Inspiration. Amatsi tok pangchenglo Assamese. Anke Assamese ke neli maximum ke poem si ketok. Amatsi poem toklo, lason abang ke Assamese ke 72 pen amatsi avedetlo. Puri, purilo, tok, tok, tok kedetlo. Ada Assamese mati. English mati, English medium. English medium lo amat ke film aje plang. Nine, kopi nangkam yo ho. Amar Ohom along, Karbi Anglongor kobita paklangji pu he. Homen Borgohain sir so a-paper hedi. Amatsi neli along ta vanglo. Hala, Deben Timung, Joysing Tokbi, lapen ako Arun Teron, lahai atum he. Lapen Pabitra Bora lahai atum. Apni ta likhok pu he. Halaso ke tok abang ave ta Assamese ke. Amatsi ko, amat komantu ahut ma jong neli tok isi, Balimahi pu. Balimahi. Sabe la lo chat he. Amat ribom, ribom, kopisi bang pathai bang, ke khang so ko le tu ta, non mana ni pu ke. Amatsi, a-file do mati. Pu ke santa ma la long, la san choklo. Sabe la kakot tukura, apa se, so tok wok wok lo. Chat. Amat la avelo huni belek ya tolek lo amatsi pathai lo. Amatsi klangdetlo so abang. Paper lo. La Balimahi pu ahirjir. Balimahi ahirjir abang. La klangdet abang ke neli men chetheklo paper along, amat ke neli ning abang prekdaklo. Oh. Ke mane paper along ke klang langmepik. Kalang. Ako ning sampik. Kalang. Emen ta klanglo he. Ining akarong dolo he arlo. Kalang, kalang. Amatsi ketok pangchenglo. Amat daily adap prang hedi. Thurphut pen sajun sagadang ahut he. Isi isi toklo daily. Baki belak ke hala office along toklo. Office along. Aphrang hem lo tok, hem tokte, ba office along toktok. Apa 25 ta toklo. 25 toklo amat ke hala Sajit along dam he. Sajit along dam he. Ne phurti aphan pulo he. Kalang, kalang. Ne kitab, kobita puthi paklangji, la print, nang hiri kori pitha po. Amat type kori et, aja DP kori etlo. Amat anke arnisi ho, vango tanglo pulo he. Amat nephan than thulo he. 25টা কবিতাটো অলপ সৰু হ'ব। সৰু হ'ব। গতিকে আপুনি আৰু 25টামান লিখক, 50টামান হ'লে ভাল হ'ব। Amat hadak pen neli ke akobita mene hingno ni pu kali mati. Kepaklangji ne isi aphut, isi a Mane nangli men ta kachelang kangtung, kangtung mate lo. Isi, oh, kepaklang kangtung, kepaklang kangtung lo. Kehang lo. Lammet amei ahut ta kepaklang pulo pulo he. Amatsi, amatsi ajan nai, pu amatsi ke hadak pen vangdet pen hedi. 4 baji, 4:30 baji hadak vang. Anke dak hem vangdet pen. Jo pangthang, ketok. 25ta ketok. Athema hala 50 kepapleng. Papleng ke bhalo lage. Amat adap 4:30 baji. Oh. Amat puthot arni ke asa bo mek janglo 10 baji ako damthulo. Anke arni kangsam ako pi damlo. Thondamkoklo. Thondamkoklo. Ki hol? Noi kobita lage bole aro 25ta. কবিতা, অ, 25টা লাগে, লিখি আছে নেকি? লিখি আছে, মই লিখিলো এইটো। এক ৰাতি, এইটো কেনেকুৱা কবিতা মই? আছিল। এইবিলাক সুধিব নালাগে, মই কিতাপ ওলাব লাগে। Nangli tension lammet ajat abidi pen sitame lo paklang long. Paklang longpo. Oh, kalang. Last pensi lo, solve jo. Kalang, kalang. Lapen ako English ketok abangke, bangcheng abangke, hala, kosonsi ketok dunlok ma hedi. Labang lapen lo. Sentinel lo hala mane amphi hedi. Amphi chetia he. Nang chinipo. Chini, chini, sir. Alangli kaita tokdunver. Melen solo hedi. Tokdunver nang kokdu si ke-en. Ako ape abangke, amonit abangke chetia pu. Kopi arlengpi ma ho puson he. Amatsi isi abang mathalo neta. Isa accident he. Romon Rongpi asopi hedi. Biya dun ma accident det. Oh. Accident det ma gari pen tonglam lo he. Back side ke pu kuri mat. Asopi aphan mane apran dam nangji. Apran dam nangji lo. Amat thithelang. Hospital along apor ta hang ala, kichiru lo, o poi, so-ong le pu hedi. Amat ta un-edetlo he. Amat laso funeral abang hedi. Funeral abang, a-coffin abang hedi. Lady Diana coffin pen exact. Neli laso mo, Lady Diana kethi ahut frame by frame langdun mati. TV along, halaso TV dokok mati. Onida TV. Onida TV ni. Laso along langlo ma ke, laso ning puri detlo. Laso asopi te koson lake, pu amatsi hala pen chimulai pik, a-coffin hedi, pangjangpik mati. Amatsi halaso ahut, laso Elton John si alun kelun do. Candle in the Wind pu hedi, ang tar kelong do ke. Amatsi laso asopi mane matha, oh, ta Candle of the Night pu ning pangdetlo. Amat la, ubene kangkos achadong, alu, Will cigarette, numong tum dopik mati. Amatsi dak tokloklo, a-line. Amatsi thapthotlo. Amat hem vangjulo, ga aju 12 baji along, laso ahir jir patanglo, Candle of the Night pu. Halaso abangke, Ellen, amen. Ellen lo. Oh. Madu title. Title. Amatsi ke mathalo, laso ahir toklo, acha. Pu bikok experiment pale. Sentinel along ta lodunlo, Assam Tribune ta lodunlo. Paklang ne paklang pen ne pu. Ne methang si keche test lo. La hirjir che kali ma kalang ma pu. Amat laso arni both mane Sentinel aru Sentinel pen Assam Tribune ta klang detlo. Longni ta klang-ik detlo. Oh, feelings pu do mati de. Sentinel along, Assam Tribune Assam Tribune. Ako hala ta abangke lake, do hala ta Saturday. Both hini ta sokut Saturday mayong part klang klang la. Friday mayong yang klang. Amat laso pen abangke, oh, areng lo alam ta tok te henu ne baba. Athe halatum ningke abang accept detlo. Pu so si matha rong lo he. Inspiration along. Inspiration along lo. Amatsi laso Candle of the Night ang amahang theklo. Kalang, kalang. Oh, lason jo. Tar mane keman bojat kali. Lapen Padma Shri kelong pu nang lengar jo abangke hedi. Kalang. Padma Shri kelong abangke neli ning, neli ok ta mathathelo lake. Thang ta mathathelo. Sakuri klemlo, lahai klemlo, anke retire detlo, anke vangjulo. Ini kam ke julo pasan la. Amatsi ke koson lo, komat ko pathai le chi dolo he. 17 aningkan si retirement mati. Anke 22 January, laso January 25th arni, isi a ring, phone call vanglo. Vanglo konat pen apo? Latum mane, latum intelligence do bo. Intelligence do, sir. Latum pen phone number wrong, mane chini unknown number masi dengledetlo he. Batai thom ring lo dengledetlo. Masi koma, haba re, re, ha, masi dengdunlo he. Itu. Latum Intelligence Bureau pu do bo. Ado, sir. IB pu he. Masi bula, am I speaking to Dhaneswar Ingti pu he. Ne bang mathalo mami a Dhaneswar pu he. Who is the Dhaneswar pu he. So, who is speaking pu he. I am from IB pu. Are, IB pu le tamang thuhak lo, pu ar kom lo pu he. Kopima pu lang. Kopima le. Ke sata junbom. Ada prang juji pulo junjilang. Sa junjidetlo. Komatlo pi akam lo pu. No, you see, after 1 hour, one call will come from Home Ministry. Home Secretary is calling, will be calling you. So you receive that phone pu. Kematha thu aphu. Kopilo ma, koson lo ma. Home Ministry pen lang hang, ako dak ta kali. Ha, Central pen mati. Central pen kelang. Abe exact after 1 hour, phone nang call lo. Nang call lo. Nang call masi pulo. Nang Dhoneswar Ingti ma pu. Guys, nang kali pu punu dale, kalang lo pu. Pe pulo, sir pulo. Oh, sir, kali lo. Your name has been already selected for such, such award for the year 2022. So, penap along ke hiri klangpo. Poma dita bang huhak do. Kalang. Athe dita son son amun kedo mati pirthe. Seta koson pen koson ane athe lake form le fill up ta kali, kechohang ta kali mati. Lasi pasal he. Lake kol nephan det kalilo, Karbi atum aphan isi aman, halatum aman, neli ke-en lo ko pangcholo. Halatum aphan aman kepilo. Lapen Karbi jate lo, Okhom pen ta, pasal lo thanlo he. Nephan det kalilo lake, ne bang adjust ke-en lo bang so. Lapu le he. Kopi do bang abat than nang pine chini delo. Amat non bang ke theknoi theknoi seta non nanglitum ta bang nang chingki longpop le. Kalang, kalang, sir. Lason, lason Arnam aning hanglo pusi matha rong. Ahok lo, nangli, ilitum Assam pen punon represent lo. Ba ilitum akhei pensi laso anong ni, kedeng dun long aphan akopai ketang lo. Sitame lason akopai ke abangphutin aphan tangte. Lapen laso aphan ke a-ut mane la a-ot do nangji. Akun dovek nangji. Lasi laso angbong pensi nangliphan nangkangvai pon pensi nangli kedeng dun long lake. Nangli kai along anchot kali si lake. Mo mo phurkimo along ta lake, ketok dak doverji aphurkimo lo lake. Lasi puthot nangliphan congratulation lo. Oh, thank, lapen choro lo. Choro lo, kardom. Lasi kepajutsi, ilitum jasemet bang ke literature ahin bang di. Oi, kimi atum, ning kehang atum non bang ke aphai nangbat bomlo. Sitame ilitum a society along bang ke Karbi atum bang ke lo kenam si kaporhi laso aning ave. Laso ajok lo kapeklangji aning kehang mate lo kapaklang bom atum sitame aning asapso biri ason titi roko mate batai si paklang det late puthot kapaklang thuji aphan ajakong chelongledet titi. Lasi non upcoming poet punon, writer punon la ove kimi atum aphan nangli kopi message pi ingtung lo ke lason apor ahut. Alam ke lapu le dia. Lo ketok ahormu bang ke non neli ketok. Pi apotsi nangnedet. Lake, Karbi akhei aphan det le isi ke blame akam kali. Apel ako halatum ta adi, mane, adaito le avedet lup ta kali. Isi abang le bahalo, ilitum Karbi atum ke ini ta aphrang pen ta Karbi a history ta dokoklo. Karbi aphurkimo along ta ba dokoklo. Je ilitum ke Karbi atum ke ketok alang ke aphrang pen ta ave. Kalang. Laso aso bhab dolang he. Je non rok, lasi Karbi atum ke jipu ke lapen lo, Karbi atum ke hikha ke joilut pu. Lamne ilitum ajat a oral. Si, oh, oral literature. Jadi si karkli noi, ilitum ke adhormo puthi chipur ak pen le pur kali. Kali. Aning kiri pen si kipurhi. Ako lun pusitame tokte. Rani kang kethek atum lo puta lun ponbom. Pancha ponbom. Pancha ponbom pale. Lun ponbom. Jo pangthan arlo suni ta judun ne. Judun ne, kalang. Lahai asobhab masi lo purhi pa asobhab abang ave. Laso pen ta isi lo. Lapen isi abang ke writer atum tame non ilitum ove kimi pu aphan le pudam kuthe. Non ilitum tame, nelitum kitab ne, madu kitab ne ketok. Ketok pen ali kopine ilitum paklang theklo ma. Halaso osomar ove kimi atum aphan kenangsot ahormu information pi theklo ma. Lahai jongsi avelo putha atum non ove kimi atum ke athe dak a hikha det kali lake. International non ke, non modern a age ke do mati. Kalang. Anso si kethek a information kedo atum ta hatum si tok alo. Ke neli kitab kepurhi pen si thangta long athai ave pulote la apor chepadam ason lo. Ajok kepaja ya dam so. The ilitum kachinghon nangji abang ke, methang epi Karbi Anglong kachinghon nangji pulote late si kenangsot lo. Je, methang epi Karbi alam kepareng aphan pulote kitab ketok abang do nangji, lapen ako kenam abang do nangpo. Kalang. Athema, ini lapu tokchot ke sudah di kepaklang abang do nangji, kepaklang pote khoros alam ta do. Kalang. Lapen ketok abang same, memen le ketok bor bor kali. Aja, jiklu jon pho jon throk ba ningkan si ningkan ini kepurhi pen ba kematha pen ketok atum do. Ke lake apor damjul mati. Kalang, kalang. Lapen non ilitum theklonglo, article lang kehang ejoi su kali. Kopi souvenir paklang pulote, kopine youth festival pen paklang pulote. Nang Men men. Men men, nang, Nang sar, nanglo sar oi puji. Sir laso amonit laso article ketokji aphan ke ko-an kita pangrum nanglo ma. Pangrum. Anke apor damjul mati. Kalang. Anke atum aphan thang manuni thang ta ave. Incentive ajat ta ave. Non neli along ta along tin ta hangbomlo he. Sir la ketok ahut abang ke emethang tokdet he. Kalang. Emethang akham, emethang akhei aphan pusi kachinghon toklo pusi he. Tokdetlo. Sir latum aphan ta kopine kagos kolop nangkok mati. Non mane aning kirung pon abisar. Avedet. Lason ta ajahak atum ke tok atum ke toklo he. Sir ahok pen ketokji ke porhi nangkokji mati. Kalang, kalang. Study, apor nang-o. Study nangji kalang. Sir bo ini tok abang lake nangli ini ta tok melo. Kalang. Apotsi non ilitum responsibility lapu helo, Karbi atum non dholok, non ove kimi atum non ketok kesamar resourceful study pen pame me tok dolo he, kitab porhi me. Non Dhorom Sing Teron ketok, Doctor Dhorom Sing Teron ason ketok ketok. Hadak information dolo mati, history dolo, kalang. Karbi culture dolo, folk literature koson ma. Lason informative kesamar arong paklang thek nangpo. Content. Content mesen nai. Mesen nangpo. Lason lo. Lasi kitab nang mati. Amatsi non ilitum ke mane ining matha nangsi tok ra mati. Kalang. Mane rat aphan akoi kipi mate ke blame ret lason pu kali. Sitame rat aphan an nangli kipu alamthe mate laso ateng lo. Jongsi content mesen pulo tangte namvekpo. Namvekpo. Jongsi content meme hadak pen jongsi thangali ta ave pulo tangte laso lo jong hele paklang sitame nambang ave. Klang ave. Lasi nambang avedet a content meme pen namnedet pulo tangte rat aphan akoi kipi ke chelondet. Ha, lasi ketok atum ta responsibility an nangpo. Kalang. La kenam atum ta methang ipi Karbi alang kachan aphan puke. Atum ta isi matha pensi nangpo. Kalang. Lasi ilitum ketokji atum an same di, ilitum lo ketok atum same matha pame pen, munthi pame pen, aron padam pen, lapen ako khei aphan isi ale kedo ji, hirjir ba, alam ba, alun toklo pote kenam abang do. Non dholok, neli kechimen ta kam kali, kipu alam le. Lun pu same. Halaso lun aphrang senso nang abasa pi pu he. Labang nampik ke. Nampik mane, ahormu abang mane, nelitum ko-an abang khors he. Da, ale chitulo. Ale ta bisi la, ojol he. Lason do keseman. Lun same, lo same ason lo. Kalang. Non dholok, lo ketok keseman dor, ala, hala mane hangmijan si ketok, si ketam nangji, si koson si ketaram nangji ma pine. Monit tu Karbi alam a kitab namne kali nampik ke. Kalang, kalang, kalang. Kenam su kali. Tamane hardum chilo lake dorkar. Dorkar. Lasi laso adorkar, laso ke dorkar son abang ilitum chini thak nangji. Mono ove kimi atum kopisi kenangsot ma. Open nangli pu ason thaksi Karbi haka hiku ahok vedi. La adorkar te la kenamji ke. Kalang, kalang. Lasi blame nangne la, mane, society aphan. Society aphan ta. Je halatum ta kenangsot si, athe atum ta methang pocket pensi poisa pi mati di. Kopisi needs ma hala si. Needs ma halatum si riji. Lason jajo. Neli matha dam abang ke lason. Kalang, kalang. Lasi responsibility writer ta do. Aba ko hala keporhi kelangji atum ta responsibility do. Koloso anggul bas nangli kitab nangji ma. Karbi alam lo kachinghon aphan nangji ma. Ba kachin kisum, communication information kethekji aphan kenam ma. Ma kopi kenangsot kenai ma. Latum nonke invite thek salo mati. Kalang, kalang. Laso yang mata salo jo. Sure. Lasi ilitum lapu pu aphan la Karbi atum aphan kitab ta chenamde pine pu chok sui le. Ketok abang ta responsibility nangpo. Kenam abang ta aning kehang kopi ba information kenai. Abi pen ahiru abong pen amar thu. Bala son pachamalai nang thek po. So very nice. Choro lo, sir. Oh, thank you. Nangli sai tu suri angbong pen pusitame thihek apor pen nangli kai alamo pusi pulo, lapen nangli kengkam isi pen isi, non nangli India det along Padma Shri Award ason thetan award kachedengdun long. Labangso angdeng an ilitum thihek pen sitame nangli nangchethan-iklo, lapen nangli schooling, lapen childhood ahut koson ma. Nangli kadokave alam nangli rat athengno nangche-share, mate nangli lamthe nangchepaklang apot choro lo. Kevangji apor ahut ansose nangli lamthe kachini thuji aphan ilitum kabor-i, mate lapuson asai kedeng pon thuji. Sitame pini abang la-an ington pon-ikpo. Ansose nangli ok apran kemesenji aphan, lapen nangli ok apran mephun pen ilitum akhei aphan ansose ketok kelang ahin angsong kerung pon thuji. Ove mi atum aphan anchot kalisi, tokbang hirbang atum aphan ta angsong kerung ponji aphansi ning kethe dolo. Lasi ok apran mephun verji aphan Hemphu Mukrang Pirasenja Arnam along hirjume hang-iklo. Tangte North East Karbi Live kelang arat kadokave aphan sitame choro lo, nanglitum kecheng pen kejut nangkelangdun apot. Lapen nanglitum aphan arnivang ta lasonthot mate isi prekjek prekjek nanglitum aphan akenangsot abirta nangkevanpiji aphan nelitum bor-i pado ponbompo, sitame pini abangke la-ansi ingtonpot kokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.